hato'o ba informasaun ne'e kle'an liu ba. Xefe aldeia Likarapoma Hudilaran António Manuel Soares hamonu matan-been, tanba nia simu informasaun husi komunidade ne'ebé halerik no hamlaha loroloron iha períodu estadu emerjénsia faze dahuluk nian. Tanba ne'e nia nu'udar autoridade lokál, António husu governu atu fahe ai-han ba komunidade, wainhira atu estende tan estadu emerjénsia ba daruak nian. Ho situasaun ne'ebé komunidade enfrenta, xefe aldeia Likarapoma Hudilaran ho laloran suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, haruka ona proposta ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu fó apoiu, maibé to'o ohin loron seidauk iha resposta. Hanesan autoridade ne'e ami ko'alia ho matan-been tanba povu. Ami triste tanba povu, la'ós ba ami. La'ós ba na'i-ulun sira. Maun sira eleita ne'e di'ak. Mai ami ne'e, koitadu fulan, ami hetan netik be 100 dólar bele presiza ba ami moris, mas sira leba. Sira be moris susar terus, sira be kalan loron halerik ne'e. Sira ko'alia mai ami, sira-nia susar terus ne'e preokupa tebes. Hanesan autoridade lokál. Ami dala ruma ami ho matan-been tan de'it ba sira, la'ós ba ami lae. Ba ami ne'e di'ak hela. Ba ami ne'e ko'alia be saúde sira di'ak. Fulan-fulan sei simu netik sentavu ida rua, hodi hola fó saka ida. Hola mina masa ida. Buat seluk. Mas sira ne'ebé ai-leba ne'e. Fa'an modo. Halerik kalan loron mai hela ami, ami ne'e hanesan liman-na'in estadu nian, ami simu duni sira-nia preokupasaun, sira-nia halerik, mas buat hotu ami kumpre, ami lori ba hato'o iha estadu. Mas la hatene se bele ka lae, estadu ne'e responde ka lae. Xefe aldeia laloran Cirílio Ribeiro da Costa mós sente triste wainhira haree nia komunidade enfrenta hamlaha tanba komunidade labele hala'o atividade negósiu. Xefe aldeia laloran esplika, antes estadu emerjénsia, komunidade hirak ne'e hala'o negósiu hanesan fa'an modo hodi sosa ai-han, maibé depois estadu estabelese estadu emerjénsia, negosiante sira-ne'e hela de'it iha uma no labele fa'an ona sasán. Sira uluk be hola fó saku ida, agora hola fó lata 50 sen sai ba. Ne'e preokupasaun boot tebes ba hanesan ha'u. Populasaun tomak ha'u sente hanesan ne'e triste boot. Ami rona katak estadu na'i-ulun sira ne'e atu fahe ona foos, fahe buat sira. Rona hanesan rona de'it. Real de'it, to'o hela agora hanesan de'it. Totál xefe família iha aldeia Likarapoma Hudilaran hamutuk 257, no totál populasaun hamutuk 1411. Enkuantu xefe família iha aldeia laloran hamutuk 180, no totál populasaun hamutuk 609. Almeida dos Santos, Maxi Fraga, GMN.